Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Perkenalkan saya perawat Andika yang ingin pada hari ini ya Bu. Iya. Saya lihat gelar identitasnya dulu ya Dek. Ya sesuai ya dengan BH-nya. Usianya 6 tahun. Ya tujuan saya di sini saya akan mengajarkan bentuk efektif dan fisioterapi dada pada adik ya. Iya. Ya tujuannya untuk membantu mengeluarkan darah pada adik. Gitu. Apakah ditanyakan Bu? Tidak. Apakah bersedia? Sedia ya, Dik ya? Ya, bersedia. Kalau begitu saya izin persiapan alat dulu ya. Iya. Ya, adiknya bisa agak dekat sama kakak. Ini bisa ke sini. Geser. Nah, Ya. Di sini. Sebentar, saya harus ke kampus dulu ya. Saya berikan dulu sambilnya ya, Dek. Ya, tarik nafas, buang nafas. nah, bisa kalau ini loh. Tarik nafas, buang nafas, tarik nafas, buang nafas. Ya. Sebelum tindakan fisioterapi dada, saya ajarkan untuk baca efektif dulu ya Bu. Iya. Ya, caranya begini, nanti adiknya tarik nafas dari hidung, kemudian keluarkan dari mulut. Ya. Tarik nafas begini dari hidung. Pertama, dari hidung, tarik nafas, keluarkan dari mulut. Biru. Ya, itu. Kemudian tarik nafas lagi dari hidung, keluarkan dari mulut. Yang ketiga, tarik nafas dari hidung, dikeluarkannya dengan batuk gede, batuk batuk. Ya, tarik nafas, batuk batuk. Ya, pintar begitu nggih. Jadi mulai nggih. Terapi dadanya, ya. Ini bantalnya pinjam dulu, ditaruh di dadanya adik. Tampal pengalas dulu gitu ya. Kok situ? Tangannya gitu aja. Oke, pasang dulu tolaknya. Oke. Itu bisa pegangin ini ya, biar buat tempat gerak adiknya. Itu cuci tangan dulu ya Bu. Iya. Oke, posisinya ya, kepalanya begitu ya. Kita mulai ya. Dilakukan gliding, kemudian quick diving. Adik bisa baca efektif yang seperti diajarkan tadi. Ayo tarik nafas. Tarik nafas, keluarkan dari mulut, tarik nafas lagi, keluarkan dari mulut. Nanti geraknya yang ketiga dibuang sini ya. Tarik nafas, batukkan. Ya, pintar. Cukup dulu ya. Ajarkan dulu adik. Ini saya cek lagi ya, apakah geraknya udah berkurang atau belum. Tarik nafas, buang nafas. Oke, ini adik minum air putih hangat dulu ya, biar agak lega. Nah, Nonton. Pintar.
Baik Ibu, tindakannya sudah selesai nggih. Jadi Iya. cairannya adiknya sudah sedikit berkurang gitu nggih. Nggih. Nanti saya akan kembali lagi ke sini untuk mengajarkan inhalasi uap sederhana nggih Bu, adik-adik. Nggih. Kalau begitu saya pamit nggih Bu. Iya, Assalamualaikum. bisa.